Oh, jaring badan. Cemberut dia, guys. Ini air jahe saya pakai. Oh, Thailand kita boy itu. Ulatan ini dulu ya. Hah? Jangan pakai itu lampu mana ya? Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer, now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a Aktif Indonesia tapi tidak ada jaring. Oke. Tidak ada jaringan. not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a slim night. Hey, come on closer now, waiting for you, but tomorrow is slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way the twilight, my own. Tidak bisa sampai kita ada WA, tidak mau kirim WA. Mana tahu DP rumah. Hah? Oh, dia bilang dekat pasar. Itu ada Peru. Hah? Mana. About you now, yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. Lima jaringan. Oh, jaring badan malu kok kirimnya. Kita sekarang lagi singgah di sepupunya suami saya. Bukan lagi singgah sih, kita lagi ke sini karena memang arah kita bukan ke sini. Di sini lagi banjir, guys. Iya, ada basah. Banjir dari semalam. Tuh ada air. Emang setiap warga, setiap rumah di sini tuh bergotong royong untuk membersihkan rumah mereka masing-masing gitu. Kita tuh kesini jam, kalau nggak salah jam berapa ya kesini? Lupa. Itu sekarang sudah jam 2 lewat. Dan kita belum berangkat. Ini lagi nunggu suami saya lagi makan. Dia kerja tadi, teman-teman. Dia kerja mobil yang itu tuh, yang di belakang itu. Kerja mobil itu di tempat sepupunya. Oke, sekarang tinggal nunggu suami. Jujur, saya sekarang tuh capeknya luar biasa. Badan saya pegal, saya meriang gara-gara hujan. Setiap hari hujan di kampung suami, teman-teman. Semalam juga kita lagi pergi ke acara wedding gitu, pernikahan keponakan suami saya juga hujan. Jadi ya saya drop, badan saya sakit semua. Dan nikmati saja. Ini kita mau
pulang mungkin kalau kalau kemarin kan pas kesini itu 5 jam perjalanan. Nggak tahu ini kalau berapa jam perjalanan. Kita malam-malam itu nyampe rumah itu jam 9. Tunggu, jam 9 malam. Berangkatnya itu jam 3, setengah 3 sore gitu. Sekarang sudah mau jam 3 juga, setengah 3. Oh, sudah jam, iya. Dan kita masih ada di sini. Ini di kotanya teman-teman. Tapi ini masih, pokoknya kotanya gitu ya. Masih namanya kota gitu. Oke. Nanti kalau ada misalkan ada apa-apa gitu saya akan videokan ya. Halo teman-teman, ini sekarang kita lagi singgah beli air. Itu di situ. Nggak Baru bisa di situ Jo. Situ Jo, dia tidak jatuh dari situ. Di sana ada pekerjaan jalan. Perbaikan jalan ya. untuk so tidak apa. Ada perbaikan jalan. Tadi tuh kita teman-teman melewati korban banjir. Kasihan pada kursi pada di luar semua. Rumah mereka pada kotor. Nah, pokoknya gitu. Pokoknya daerah sini tuh lagi banjir gitu. Ini tuh masih area kota kabupaten yang berada di Gorontalo, Kabupaten apa? Kabupaten Bualemo. Kecamatan. Sekarang kita mau pulang dan ini sudah jam. Kakak ini jam setengah apa? Malam poli sekarang. Sudah jam 15.30 menit. Malam tidak apa orang kalau kata itu tidak ada Kalau kita kalau malam suka pasti nggak di lapangan terang. Ada tanpa makan kerang lalu. Oke teman-teman, kita lanjut perjalanan lagi. Itu ada perbaikan jalan. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you. Cemberut dia guys, gara-gara tadi tidak jadi ke Alfamart. Sekarang kita lagi singgah di tempat makan, soalnya lapar. Ini sudah jam 16.58. Tadi itu sudah setengah 4 ya. Sudah jam 15.30. Berarti hampir 1 jam lebih gitu teman-teman. Kita ke sini. Saya pikir itu cepat sih. Ini baru jam berapa? 16.58, berarti agak cepat sih ke sini. Kita pesannya di sini teman-teman. Kita lagi pesan makanan dan di sini tuh ada hiburan, jadi saya nggak bikin video lama-lama ya. Assalamualaikum semuanya. Selamat pagi menjelang siang. Saya lagi flu batuk teman-teman. Ini mau bikin sup ikan, terus saya taruh buncis sama wortel yang sisa kemarin gitu buat saya masak. Terus saya di sini ngerebus air jahe yang mau saya minum bersama anak saya. Saya sengaja memanaskan wajah saya di situ supaya tuh flu saya cepat encer gitu teman-teman. Enak kalau saya taruh lemon.
Di kulkas ada gula merah, cuman saya nggak pakai. Anak saya kurang suka kalau pakai gula merah. Soalnya dia juga mau minum, teman-teman. Jadi saya mau pakai sedikit garam. Apa pakai lemon, ya? Tidak. Pakai lemon tidak. Saya tuh di bentor nggak ngerasa dingin, teman-teman. Cuman nggak tahu kenapa pas tidur, pas sampai ke sana, terus malamnya kan tidur kan ya. Kita sampai jam 9 malam tidur, pas bangun pagi itu saya ngerasa kayak ada serak-serak gitu, mau sakit gitu. Saya ngerasa kayak aduh mau demam ini, kayak gitu tuh. Terus selama di sana kan 2 hari kan. Di sana tuh hujan, tiap sore tuh hujannya deras gitu. Pas sudah selesai resepsi malam minggu itu, udah hari minggu pagi saya bangun, saya sudah mulai agak sedikit meriang gitu. Leher saya udah gak enak lah rasanya. Sampai sekarang lah. Kayak gitu teman-teman. Minum air Benela. Minum air. Batuk mau sembuh. Jangan suka minum air. Kamu kan sendok di awal. Masa mama lagi ada blue. Tahu tak? Kalau sekarang ini saya nggak ngerasa badan saya panas, cuma waktu pas pulang dari sana itu badan saya sakit semua, teman-teman. Sakit semua, terus saya merasa kayak panas tapi nggak panas. Pas saya sentuh gini tuh nggak panas, cuma saya ngerasa kayak panas. Telapak tangan saya panas, mata saya panas. Tidak ada itu. Terus saya mulai batuk gitu. Pas sampai masih di perjalanan gitu, kita kesini sudah mau dekat sini, kita singgah ke warung, ada yang jual saraba gitu, teman-teman. Saya beli 2 gelas itu, nyampe sini saya minum itu malam itu minum saraba. Saya kalau mau tidur malam itu susah, teman-teman. Hidung saya mempet, terus saya nggak boleh minum obat sama sekali. Mas Jamal. Mana sendok ganti mama suruh ambil? Dia makan. Mas Jamal. Bikin sembuh batuk baginya. Engkau tak pulang. Tak pulang. Makanya sekarang tuh kalau mau bikin konten tuh susah. Karena saya lagi jarang masak. Itu saya minum air jahe pakai lemon, pakai garam, pakai gula. Kayak leher saya tuh lega, teman-teman. Saya mau makan dulu ya. Belum. Kasih pada dia di luar. Pus. Mak Jama, Mas Jama. Sini kucing. Nokol. Makan. Dia bilang ngau. Makan. Ngau. Makan. Ngau. Mas Jama. Kau putih sekali. Ini air jahe, saya pakai lemon, garam, sama gula. Supaya manis gitu, nggak asam. Makanya saya pakai gula. Terus karena rumah sudah bersih, tinggal kamar yang belum bersih, belum rapi. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya ya. Nanti kita ketemu lagi di video selanjutnya. Mohon dukungannya dengan subscribe dan like dan komen video saya.
Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Dia ada tanpa makanan tapi tetap saja tulang dikasih taruh di bawah. Ini ada tai ayam.